dobry, witamy w ostatnim odcinku z roku 2025. No i gdzie lepiej zakończyć rok niż w Bytomiu. Dzisiaj taki luźny spacer, pokażemy Wam kilka ciekawych kamienic, a technicznie ten odcinek jest niebywałym wręcz eksperymentem, bo z powodu temperatury mamy pewne niedogodności sprzętowe. Ale mimo wszystko zapraszamy. Zaczynamy przy ulicy Musialika. Tutaj napis, który został zupełnie od podstaw przy okazji renowacji tejże kamienicy. No a po więcej ciekawostek zapraszamy Was na dalszą część filmu. Już w tym miejscu serdecznie zapraszam Was do lektury mojego tekstu na Facebooku i blogu Nieustanne Wędrowanie, gdzie znajdziecie więcej informacji o budynkach przy ulicy Musialika 1 z 1913 roku i Musialika 3 z 1907 roku. Tymczasem przenosimy się na ulicę Witczaka, czyli dawną Szarlejską, z niemieckiego Scharleierstraße. Jednym z najbardziej charakterystycznych budynków jest kamienica oznaczona współcześnie numerem 49, ozdobiona wizerunkiem kaduceusza, czyli starożytnego symbolu w postaci laski oplecionej dwoma wężami, zwieńczonej skrzydłami. Symbol ten wywodzi się z mitologii greckiej i był atrybutem boga Hermesa, w mitologii rzymskiej Merkurego, patrona posłańców, handlu, podróżnych i dyplomacji. Kamienica została zaprojektowana około 1910 roku przez architekta Georga Wodarza na zlecenie restauratora i przedsiębiorcy Karla Krauzego. Krause założył swoją firmę w 1890 roku i w tym miejscu prowadził restaurację, sklep z winami, handel artykułami kolonialnymi oraz wytwarzał własne alkohole. Właśnie w 1910 roku w miejscu spalonego domu zlecił budowę okazałej narożnej kamienicy. Kamienicę wzniesiono już z zastosowaniem nowatorskich stropów ceramicznych CK, zastępujących wcześniej powszechnie stosowane stropy drewniane. Dalej przechodzimy na ulicę Sądową, czyli dawną Gerichtsstraße, jak podaje bies bytomski. Zanim przejdziemy do reprezentacyjnych ulic, czyli Dworcowej i Moniuszki, zachwycamy się pięknem detali i sztukaterii. Nasza trasa jest chaotyczna, nie mamy konkretnego celu. Po prostu cieszymy się okoliczną architekturą. Ulica Dworcowa, znana dawniej jako Bahnhofstrasse, to zabytkowy deptak o długości około 445 metrów. Ulica łączy Plac Wolskiego z Placem Kościuszki. Jej reprezentacyjny charakter ukształtował się w połowie XIX wieku wraz z uruchomieniem połączeń kolejowych. Funkcjonująca potocznie pod nazwą Wal, szybko stała się główną arterią handlową miasta, zabudowaną okazałymi kamienicami czynszowymi, hotelami, w tym słynnym Bristolem, oraz licznymi lokalami gastronomicznymi. Jej dynamiczny rozwój nastąpił po 1868 roku, kiedy oddano do użytku pierwszy bytomski dworzec kolejowy. Warto w tym miejscu wspomnieć również o linii tramwajowej nr 38, która stanowi jeden z najbardziej rozpoznawalnych i unikatowych elementów bytomskiego krajobrazu komunikacyjnego. Linia ta, funkcjonująca w obecnym kształcie od 10 lutego 1982 roku, należy do najkrótszych w Europie. Jej długość wynosi zaledwie około 1350 metrów. Jest zatem jedną z najcenniejszych pod względem historycznym. Biegnie wzdłuż ulicy Piekarskiej i zachowuje fragment trasy uruchomionej już w 1913 roku. Do obsługi połączenia wykorzystywane są zabytkowe wagony typu N, pochodzące z lat 1949-51. Docieramy na ulicę Antoniego Józefczaka w pobliżu dzisiejszego centrum handlowego Agora. Ta urokliwa uliczka, położona na obszarze dawnego centrum miasta, zachowała cenną budowę z końca XIX wieku, reprezentującą nurt, głównie historyzmu. Ulica leży w bezpośrednim sąsiedztwie kościoła świętego Wojciecha i dawnego starostwa powiatowego, a jej zabudowa, mimo okresowej degradacji na początku XXI wieku, od kilku lat podlega stopniowej rewitalizacji. Tym filmem chcemy też odczarować stwierdzenie, że Bytom jest brzydki.
Bytom nie jest brzydki, tylko brzydcy ludzie chcieli uczynić go brzydkim po II wojnie światowej. Film nagrywamy w grudniu, a myślę, że taką właśnie jedną z najczarniejszych postaci w historii Bytomia jest Zdzisław Grudzień. Ten sam, który zburzył sporo katowickich kamienic na przykład po to, żeby wznieść December Palast, czyli budynek dzisiejszego miasta ogrodów. Ale to, co wyprawiał w Bytomiu, też absolutnie woła o pomstę do nieba. Także jak widzicie, my nie wiemy, gdzie się odwrócić, żeby nagrać kolejne ujęcia, a tak naprawdę to jest wszystko wierzchołek Góry Lodowej, bo gdzie się obrócicie, tam w Bytomiu znajdujecie ciekawe i stare rzeczy. Patron ulicy, Antoni Józefczak, był powstańcem śląskim i działaczem plebiscytowym. Naszym przedostatnim punktem wycieczki po Bytomiu jest ulica Józefa Janty. Ta położona w ścisłym centrum miasta ulica, dawniej znana jako Tarnogórska, Tarnowiecer Chaussee, zachowała cenną zabudowę z przełomu XIX i XX wieku, zdominowaną przez secesyjne i eklektyczne kamienice czynszowe. Ulica przez lata podlegała znaczącym przekształceniom. W XIX wieku kursował tędy tramwaj, zlikwidowany w latach 70. XX wieku, a w 79 wyburzono część południowej pierzei. W XXI wieku przestrzeń tę zajęła Galeria Agora. Tamtego dnia z powodu dotkliwego mrozu zrezygnowaliśmy z czekania na możliwość wejścia do zabytkowych klatek schodowych, ale to tylko daje kolejny powód, by wrócić do Bytomia. W końcu, na sam koniec dotarliśmy do Smoka Krepla, którego kamienny wizerunek zdobi narożnik secesyjnej kamienicy przy dzisiejszej ulicy Piłsudskiego 5. Cały budynek zaprojektował architekt Max Szyn, a rzeźba powstała w tym samym czasie, prawdopodobnie w 1905 roku. Według legendy Krepel był łagodnym smokiem, który nie krzywdził ludzi. Pomógł młodemu parobkowi, podarował mu część swojego skarbu, a ten z wdzięczności umieścił jego wizerunek na swojej kamienicy. Kończymy już nasz spacer po Bytomiu. Bardzo dziękujemy, że byliście z nami, ale mamy też nadzieję, że zachęciliśmy Was do samodzielnego spaceru. Może niekoniecznie w takiej temperaturze, ale na przykład latem. Jeżeli ten film Wam się podobał, to oprócz tego, żeby przyjechać do Bytomia, nie zapomnijcie o tym, żeby dać łapkę w górę, zasubskrybować ten kanał, nacisnąć dzwoneczek. Będzie mi bardzo miło, a najmilej będzie mi, jeżeli dołączycie do grona moich patronów. Bardzo serdecznie dziękuję.